It's DJ. Anei phung ayŏng adei, brei năm jing êlan hơăi anei. Snei hmei dih, ƀuôn sang hmei, sĭt lač klei mkra êlan hưn, bi brĭ, ngŭm. Hăn kơ siam êlan anei. Si ngă găp. Ya. Năm mkra êlan anei, ti êlan mkra leh. Ơ, êlan ti tiêng em kăn ti êlan. Găp. Jing mkra, čiăng kơ jăk, dih dô, dih, čhat na. Anei, yan pai boh, jing mkra. Anei. Kơ leh. Jăk siam leh. Dŭm boh dih nao leh mrâo. Nao mâo leh 10 boh dih nao leh. Mâo 10 leh yơh. Ayŏng khua anei, hma anei čhat. Ŏng lah, kâo phỏng vấn ŏng lah, ŏng blŭ kơ. Si ngă hruê anei, năm mkra êlan anei hĕ. Mlâo dưi đĭ snăn hĕ. Mkra êlan, mjing êlan. Mjing êlan, si tŏ mjing êlan. Mkra anôk kơ čhat anăn. Djŏ drei. Jăk. Jăk yơh êlan drei. Ngă êlan. Kđŭt. Kđŭt lah. Kđŭt ƀen. kơ ƀuh ƀô̆ mta. Đa kơ quay snei kơ thâo. Kơ ƀuh ƀô̆ mta ayŏng adei. Ê, kơ djuê. Quay kơ ƀuh ƀô̆ mta ayŏng adei hriê lah. Hlei mnuih mă bruă mơ̆n gơ̆ ƀuh jih jing. Kâo hŏng đăng YouTube tơl ayŏng adei mă bruă anei, ya lei du. Ƀu phai du dê, ƀu phai. Djăp mơh hei. Kơ deh kčuăk điêt dê ăn kơ sui. Mơ̆n dah ba deh drei kơ sang ăn thâo kơ djăl. Kơ prŏng ƀiă. Pô djă mlâo mâo jing, blŭt hĕ, hriê leh. Nao ƀrư̆ gơ̆ mă bruă ƀrư̆ mơ̆n. Bloh lŏ nao mă ăn dê. Tang ôh, ya lăm tuôn, mâo dih anei, ôh, tơtet tla. Ya lăm tuôn. Sĭt êh dam ôh. Tractor hĕ kơ? Tractor hĕ? Ăn hĕ. Ya dôk pơ ngŏ dê hĕ? Hoành tráng này để hỗ trợ thêm mình. Đấy. Làm tổng tham mưu đi. Phó trưởng là tham mưu cho mấy đứa cho nó làm. Đấy. Mình tham gia nhiều năm, bây giờ tham mưu cho nó ngon lành chứ. Đấy. Mà năm nay làm thiệt làm thử. Bác ơi, năm nay làm thiệt rồi, đề xuất với ban xã đi. Được không? Bruă čhat ti teh leh ƀuh yơh. Hriê lăn dưr lah. Lăn dih pô, lăn dih. Lăn dih Dega dih, lăn dih. Lŏ thŭn nao prăk lŏ, yan kơ dưm nao prăk. Thŭn nao prăk ôh. Brei ngă khek, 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 khek. Kâo. Iu lah, iu lah. Iu lah, iu lah. Ê Tuyên, iu lah, ŏng iu na. Ŏng kăp iu. Anei ayŏng adei mă ê sô̆ kơ anei anei. Ƀuh mă bơt lê. Ñu nao jih ñu dê bruă ñu. Kah hmư̆. Ƀiă leh hĕ. Ƀiă leh hĕ. Agun dih, Agun. Mĭt anei Agun. Êwan mơh anei, Êwan tŏ dua. Ƀuh hmei gơ̆ lŏ dôk krih čhat ê. Êu ñu gơ̆ lŏ mâo dih. Hei, gơ̆ thâo ê. Yang kơ hei dôk ngă. Mrâo tơtat mơnăn hŏ. Leh. Kơ dih. Leh hĕ.